mugira amahoro y'Imana. Imana umuse umukama wacu Yesu Kristo nini nahazwe imyaka yose. Nuno munsi kandi nundi munsi w'akanyamuneza ntangere hano mu buserukizi bw'umugambwe CNDD-FDD kubona duhurira hamwe dusubiramwo kuvuga rya jambo dukunda cyane Imana, yuko Imana twayihaye ikibanza ca mbere. Tuje no ku munsi mwiza kuko n'ubwa mbere tugize uru rubanza ku munsi wa kane ari wo wa nyuma w'ukwezi nyene, atawundi munsi urengako. Imana irafise ikivuga guheza ukwezi. Iyo duhuye muri mwene uru rubanza turazi yuko twese tuba tuje gusangira. Dusangira ubwa mbere akanyamuneza kuko Imana yadukunze igakunda Burundi ikadukura mu magume twahoramwo tukaja mu mahoro. Tuba tuje kandi gusangira ijambo ry'Imana kugira ngo duhinduke tuve mu nyifato itabereye twahorana kugira ngo tuje mu buntu Imana idushaka ko nk'indongozi. Nico gituma rero nanje ngize akanyamuneza ko kubakengurukira kubona mwitavye ubutumire mukaza mukifatanya natwe, kuko kare ku yindi minsi ya kane usanga ari twebwe nyene dukorera ngaha mu buserukizi bw'umugambwe duhura. Aha twese rero mubona dukorane ngaha turi indongozi, kuko utarongoye urwego usanga arongoye ishirahamwe canke arongoye igikorwa kinaka canke arongoye n'umuryango. Nta kindi rero nk'indongozi dusabwa atako kugirira neza abandi kugira ngo nabo bumve ko baroraniwe mu buzima bwabo. Ariko rero twokwama tukomeza kumuzirikanya yuko aho abavuga Imana bari na Shetani nihigendera. Nico gituma duhuye tuba turiko turabira hamwe kugira ngo tumenye imitego ya Shetani, tumenye amayeri ikoresha n'ingene natwe twovyifatamwo. Kuri uyu munsi rero twahuye duhujwe ijambo rifitse umutwe w'urufatiro rwiza cyane, kuko ni nk'inkebuzo kuko turavye ijambo ry'urufatiro harimo kwihaniza. Patiri igihe yariko aratwigisha yavuze ati ubwo abarundi turumva turabona, nguri n'amatwi yo kumva niyumve. Fata nka nkama ivyo wumva. No kuvuga yuko haba ari igihe rero natwe tuvuga tuti ubwo ivyo twumva turabizirikana koko. Ivyo tudushikiriza mu ntango kugira iryo jambo rivuge bavuga bati itara si iryo gushigwa munsi y'urujo, no kurishira ku ntebe ahagurutse kugira ngo ricane. None twebwe ivyo twumva turabishikiriza bikabera umuco abandi. Ntaho twumva ijambo tugatwarira hejuru, canke iryo jambo twumvise tugaca turifatira ko kugira ngo turementanye. Rero gutwarira hejuru si vyiza, kandi no kurementanya si vyiza na gatoyi. Ijambo ry'Imana tubwira riti uri n'amatwi yo kumva niyumve, kandi ivyo yumva bifate nka nkama. Nivyo natwe twogenderako mu vyo dukora. Ngo harabaye umugabo yari inkerebutsi, mugabo akaba yari karuhariwe
mu kunyanganya abatunzi, mugabo ivyo anyanganije agaca bifashisha abakene. Yaragwanya ikibi ico ari cyo cyose, akama agwanira iciza, bose bakamugomwa. Mugabo umunsi umwe abatunzi kubera yari yahungabanije inyungu zabo bamugira inama, barondera ingene bobigenza kugira ngo bamutuze, baca bifatanya n'abandi bategetsi nabo bari abategetsi babi bagenzwa no kurya ibiturire. Hanyuma baja inama, baca barondera inkozi z'ikibi zitangura kwiba, zikica ndetse zikanyuruza n'abakenyezi. Hanyuma rero aho zigiye kwiba, ikibi cyose zikoze bahagerageza kuhasiga ibimenyetso vya wa mugabo w'inkerebutsi. Hanyuma rero babarongozi baca batangura kumurondera kugira ngo bamute mu mvuto. Wa mugabo avyumvise aca arahunga, ahungira mu ishamba yiberayo. Mugabo za nkozi z'ikibi zirabandanya, mbere aho mu ishamba abonye bahava bamufata aca arahindura n'izina kugira ntihagire n'umwe azomumenya. Hanyuma uko inkozi z'ikibi zabandanya gukora ikibi, umugore umwe arahunga, ahungana n'umuyaya wiwe, bahungira muri nyashamba. Bashitseyo basangayo wa mugabo, umugabo arabaha indaro, arabakira, barabana umwanya utari muto. Bamaze nk'igihe c'amezi nk'atandatu, wa mugore na wa muyaya baragomwa ubutore bw'uwo mugabo, gushikaho wa mugore amunezererwa, mbere amusaba ko bokubakana. Umugabo avyumvise, yahora ari umwe mw'ishamba, akanyamuneza karamufata, aca atangura kwivuga amazina. Arivuga amazina gushikaho yibagira, yivuga rya zina ryiwe. Wa mugore yumvise iryo zina aca yibuka ko ari izina rirondegwa. Umugore aca acika ivutu, kuko ari we byagiriza ya mabwa yose. Umugore ariruka arahunga, hanyuma arasamara, acagwa mu kinogo mu nyenga, aca arapfa. Umuyaya asigaye hejuru araraba, atangura kwiyumvira, atari kurya mugabo yaba yari umwicanyi, iminsi twamaranye ntaba yaratwishe, reka nsubireyo. Aca asubira inyuma, hanyuma ashikira wa mugabo. Umugabo arasubira mwakiriza umutima mwiza, baca baragumana, mbere batangura no kurondera ubuzima bwiza. Aha amwumvise ico ari cyo gutwarira hejuru. Uwo mugore yumvise bavuga izina, nawe aja nagwa ati wa mugabo n'umwicanyi. Hanyuma n'ubwiza uwo mugabo yari yaberetse, umutima mwiza yari yaberetse, wa mugore amaze kumva ko ari rya zina bavuga, aca acika ivutu, ariruka, acagwa mu nyenga, arapfa. Mugabo wa muyaya kubera yaciye aboneraho gutohoza, akiyumvira, yaciye yemera, aragumaho, aronka ubuzima bwiza. Aho rero ni cigwa twebwe natwe tworonka. Aha mu Burundi hari ibintu bibiri. Hariho abatwarira hejuru, yumvise ikintu, arafise amatwi yumvise, mugabo ntategereye, ntafashe nka nkama ivyo yumvise, aciye atwarira hejuru, arabesha, akarementanya. Hanyuma arementanije, abantu bagatangura guhigana, bamwe bagahunga ataco bazira. Ngira ngo ivyo obwa mu Burundi turamaze kubibona, tubibamwo. Rero jewe ndiko ndaraba mu ijambo ry'Imana incuro zibiri zose ati ufise amatwi yo kumva niyumve, fata nka nkama ivyo wumva, ntupfe kumva gusa udategera
ibyo wumvise. Umviriza hanyuma utegere utohoze, kuko akenshi na kenshi tuzosangara twebwe dushobora kugwa mu rudubi. Ico nico cigwa novuga twokura ngaha muri iri huriro ry'uno munsi. Twebwe rero abarundi turavye inyifato yacu, turakwiye abemera Imana ko twotangura kuza turiyumvira tugatohoza kugira ngo ntiduhave tujana nyabahururu kuremantanya n'ibibi, na cane cane ko iyo baremantanije baremantaniriza umugiraneza. Twibuke na Yezu yari umugiraneza aje gukiza isi, mugabo kubera ubwoba bw'uko inyungu za bamwe zigiye, abafarizayo, abanditsi n'abakuru b'abasaseredoti aho kumviriza ijambo babwira kandi mu bisanzwe ariko arakiza, baciye bavuga ko akoreshwa n'amashetani, batangura kumuremantaniriza. Turibuka ndetse n'igihe yazuka naho nyene ko baciye baremantanya bati ahubwo bivye ikiziga ciwe. None twebwe abana b'abantu ni twebwe tutoremantanirizwa mu gihe n'umwana w'Imana bamuremantanirije. Twe rero turakwiye gutangura kuza turiyumvira tugatohoza ivyo twumvise, ntidugatwarire hejuru kandi ntitukarementanye. Ico nico cigwa novuga nti twotahana, kuko hajya kwihaniza ngo wumve, ufise amatwi yo kumva niyumve. Zigama neza uzirikane ivyo wumva, nta kindi biba biduhamagarira. Ubwa kabiri no munsi turahuye ni ku munsi wa kane, ntitworeka kwama tuza tuributsanya ico arico uyu munsi wa kane. No munsi wo gusenga no kwisonzesha. Patiri umusaseredoti wacu yatubwiye gusenga ico arico, aratwigisha no kwisonzesha, ariko dutahure tumenye yuko Imana yamye itegeka abantu gusenga no kwisonzesha, kuko kwisonzesha ni nko kwikubita ikofe ukibabaza. Imana ikabona ko wewe wigaye ukishira hasi, kuko ivyo kurya ntiwari ubibuze ukabireka. Hariho abahora bavuga ngo sinokwisonzesha kuko ngo narisanzwe nshonje, mugabo ukazibona hari uwundi ace yikika kuri abo ngo ari gusonza nari nshonje. Hari n'abavuga ngo nakuze nshonje ubu hari hageze kurya, ngo none umuce muvuga ngo si ngo ce nisonzeshe. Ariko mumenye yuko twe twagize isezerano n'Imana, hanyuma turemera yuko Imana yadukuye habi, dutegerezwa kuyihamagara igumane natwe, kuko tutemeye kwisubiza hasi ibone yuko turiko turakukumba. Ngo kera abemera Imana ba kera ngo baca bambara amagunira iyo hageze kwigaya no gusenga neza, baca bambara amagunira bakisonzesha. None natwe uno munsi turisonzesha tugasenga, novuga nti umunsi wa kane n'umunsi wo kwikura kwa kagagazo, tukumva yuko Imana ariyo yonyene idutegeka. Nico gituma dutegereza kwisonzesha tukongera tugasenga. Umugirwa wo kwisonzesha kandi dusubire twibukanye ni no kugira ngo turabe yuko dushobora kugira kigoro, yuko umubiri wacu atari udutegeka, ari twe tuwutegeka. Kuko kubona wari ufise ukiyima ni uburyo bundi bwo kwerekana yuko dushobora kwihangana. Rega umutima muke canke ubukunzi bw'inda biri mu vya mbere bituma tuja mu bicumuro. Nitwashobora rero kwihangana umutima muke n'ubukunzi bw'inda tukavyihanganira, ico gihe tuzokwihanganira vyinshi. Nico gituma
twese twoza turavyiga kuri uwo munsi wa kane. Hanyuma kandi no kwisonzesha ntibikwiye, naho nyene no kugira ngo umenye ko hariho abandi bashonje, wumve ko gusonza bibabaza, hanyuma ugire umutima wo kubafasha. Sova ukwisonzesha gusa. Ngaha mu buserukizi bw'umugambwe twaramaze kugira akamenyero. Kuri uwo munsi wa kane turafata akanoti wari ufise wari kuja gufungura kirya gihe ca sasita, niko dutanga kwishikanwa kugira ngo iryo shikanwa tuce tugenda kurifashisha aboro. Birahimbaye cyane kubona abantu bagiye hamwe bagaterateranya utwo bafise, hanyuma rimwe rimwe mu kwezi guheze tukegeranya ibyo twegeranije byose, tugaheza tukaja gufasha imfuvyi, abapfakazi n'aboro. Kwisonzesha rero ni n'ubundi buryo bwo kumenya abandi bagowe kugira ngo natwe tubafashe. Kabagumya banga rero twamaze kwishira mu maboko y'Imana, nitwemere rero tugume dukora ic'Imana ishaka. Tuyigejeje kure mbere noca mboneraho akaryo ko gusubira kubibutsa yuko ca gicaniro c'isezerano ryacu n'ubu tubandanya twubaka. Abenshi barasezeranye naho baba batarashitsa, ariko nagira ndababwire yuko mu ntumbero dufise nuko ryahuriro ry'abemera Imana tutunganya mu kwezi kwa mbere dutegereza kuba twahejeje, ariho tuzosengera mu kwezi kwa mbere. Nagira ndamenyesha kugira ngo mwumve ko mukwiye kwitanga n'ingoga. Ubu tugeze ku rugero kubera uwo muvuduko turiko, kubera iryo hangiro tugezaho dukoresha imifuko y'isima 2,000 ku munsi. Murumva yuko ubu naho uzana imifuko 10,000 ntakivuze. Turiko dukora ku muvuduko munini kuko dukora amasaha 28 ku 28 kugira mu kwezi kwa mbere tuze tube duhejeje. Ubu rero umwe wese azariraba, naho urya munsi wowe wavuze uti ntangyaka, hariho igihe Imana uzobona iguhaye ikindi ugasubira ukavuga uti reka subire notoreko ntange kugira ngo igicaniro c'isezerano gihere n'ingoga. Kandi turakenguruka cyane ko mwasezeranye kandi abenshi baratanguye gushitsa, arico gituma mwumva n'umuvuduko waduze, kuko yataca mwatanga ntituba turagera aho tugeze. Nagomba rero kurangiza nsubira kubakengurukira. Navuze yuko mwese aha muri ndongozi mwari mufise amabanga menshi cyane, mugabo mwemeye muraza turifatanya ngaha, twovuga tuti turi haziko kugira ngo tube turaganira n'Imana, aho babiri cyangwa batatu bakoraniye ku izina ry'Imana nayo icayururuka. Twaje kurondera imigisha, turabakengurukiye cyane kubona mwaje kudufata mu mugongo kugira ngo tuyihimbaze turi benshi, tuyisabe turi benshi kugira ngo itwumvire. None rero nagomba weraheza ndabipfuriza no kubandanya mugira umugoroba mwiza. Nifuza yuko uko kwezi tujya dutangure kuzotubera ukwezi kw'imigisha.